Вӗсем хӑвӑрт вӗҫсе ҫитсе чӑн малтан ҫапӑҫӑва кӗреҫҫӗ. Десантниксен йыхравӗ те ҫаплах янӑрать: «Эпир мар-тӑк тата кам?» Паян Чӑваш Енре те сывлӑш десант ҫарӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑкӑр ҫине нумай орден-медаль ҫакнӑ. Йӑм-хӗрлӗ чечексем тытнӑ арҫынсем. Вӗсен ҫемйисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче асӑну комплексӗнче утаҫҫӗ. Вӗсене ытти паттӑрсенчен уйӑраканни – кӑвак берет. Тӑван ҫӗршыва тӗрлӗ вӑхӑтра хӳтӗлесе пуҫне хунисене ҫулсеренех асӑнаҫҫӗ сывлӑшпа десант ҫарӗнче пулнисем. Хальхинче те хӗрӳ точкӑра ҫапӑҫӑва кӗнисене аса илчӗҫ. Вилӗмсӗр ҫулӑм патӗнче Афганистанра тата Ҫурҫӗр Кавказра пуҫне хунисене асӑнса лартнӑ палӑксем патӗнче выртса юлнӑ гвоздикӑсем паттӑрсене республикӑра манманнине кӑтартать. Сӑмах май, республикӑра Совет Союзӗн геройне, сывлӑшпа десант ҫарне пуҫарса яракана Василий Маргелов генерала халалласа палӑк уҫма палӑртаҫҫӗ. Вӑл Ҫӗнтерӳ паркӗнче е кадетсен корпусӗ патӗнче пулӗ. Кӑна ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑ хула порталта халӑх палӑртӗ.